Amiliya, a nya zuŋɔ maa yi guhirila a paɣa tali bee o? A nyɛla paɣa ka n nyɛ paɣa, ka ti yuya ka di wali, ka ti nini dɔhi ka di wali, ka ti biɛhigu ka di wali. Bɛ yi lihi a ninni ka lihi n ninni, bɛ ni baŋ ŋun nyɛ paɣ pali. A wuhirila a ninkuunsi n-wuhiri a jɛrilim. Zuŋɔ n yɛn chɛmi ka a yi yili ŋɔ, a yuri bee a jin. A nya yili ŋɔ, a ni chɛ li zuŋɔ. Tinim n-daa bɔr a ka zaŋ a na, ka ti yɛl a, Yi ti bi lan bɔr a kuli maa yiŋa. N je malila tim, n je di ka tim yi ti lan je a kuli maa yiŋa. M bia maa bi lan bɔr a, hal paɣiba yi naai ya ŋɔ ka ni nyini yaha, di zuɣu kuli maa yiŋa. Yɛliyuui kaman biɛhigu ni, m bi yɛn suhi a, m mi bi yɛn balim ma. N yɛrimi yaa kuli maa yiŋa ka chɛ yili ŋɔ. Ŋun bɔri m bia maa Naawuni zuɣu ni yɛmaŋli ka o kana ti beni, amaa ka ni nyini yaha. Yi zima! Man ka a la lala? A nyɛ mani m bi chani shɛli. Man leela tia m sayili ŋɔ. A bi nya n yili ŋɔ yibu dali ka tia ŋɔ ka di yɛn wurim. Tiŋgbani ʒiri. A nya zuŋɔ sheeje so n-ka dundɔŋ ŋɔ ni ni tooi varisi ma. Ya sheeje o ka du. Ah! Ah! Farhan, wula ka ti niŋ? Yaɣa kuna. Ma ma bi yɛn ti yɛn gbaai Ya bula ti yɛn ti yɛn gbaai Oh, boss. What we are doing now? Let up on the Eh? Oh. Isma. Boss. Safiyan. A guhi ma je yo. Ka yiŋ maa be wula. A nyɛla bia wa. Ma yɛn yaa ŋmaa ma bi bahi shɛm. A shɛ a na mi nyɛla. N ku tooi zo ka chɛ a. To ka a shiri mali dee a bibili zo ka o ti ŋmaagi a bahi ŋɔ ma ni yɛli yɛ di pa shɛli dee taali shɛli m-beni maa. To yɛlimaŋli a mi kandi maa na niŋ ma nyaɣisim pam domin di pun yɛn boli a shee. N yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni gogaligi m-beni m-bi gbihira m mi dihi tabili ni a mali di lahibali. To ka di mi niŋ ka a mali di lahibali a gulimi ni kana ti yɛla ka a naan zo n-kuŋ bee n yɛn gulimi ka a ti kana ka n naan yɛla ka a zo n-kuŋ? Eh? Alhaji Naa Dinsuui. Amin. Eh, a yi kana ti lihi niriba ayi biɛhigu di ŋmanila kuɣ biɛɣu din dii yi do di taba ni ka ŋun bi mi li ni tooi boli li kurigu. Lala n-nyɛ li. M mi na biɛhigu ŋɔ maa kamina ti ŋmani yɛtɔɣ shɛli ni yɛla ŋɔ. N ku tooi zo ka chɛ a. Alhaji din ku bɔra din be ka wula n ku tooi zo ka chɛ a. Ka chɛ di gari. Lala yɛlli ŋɔ maa zuɣu mini Farhan Sabala sɔhi ŋɔ n sa yɛl o ya o yi kuna ŋun yɛla ka a mali shili ka n zaŋ o chaŋ m biɛli sani bee kaman bi chaŋ ka ŋun chaŋ. M biɛli ŋun dee yi paana yihi, Naawuni gaafara, yi ni nya gom bihi dundɔŋ ni. Safiani kai, ŋɔ niŋ maa zaa di bi lan nyamdi man ni. Man daa pun zaŋ kpeen so na, o duɣubili maa di baɣi sambani maa ni, di baɣi dundɔŋ maa ni. A mi bihi maa tahili ti tooi bee dina ka chɛ zuŋɔ dabali man bi nyɛli. Di zuɣu dinnim maa ban yi ku lan wum li di bi nyamdi ni ni n chaŋ ti zaŋ kpɛm na ka o ti bo gom ti ma bee wula. Man n kul bi lan mi la ni gbaari shɛm, amaa lan chaŋ ti zaŋ kpɛm na bee chaŋ ti paai kpɛm maa ŋuna, ai, kai. Alhaji, a nya ni yɛra yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, m biɛli ŋun dee kana dundɔŋ ŋɔ puuni, ka yi bi nya gom bihi, din ŋuna man maŋmaŋ ni mali shili kana. Alhaji. Oi, Safiya, nyama ti chaɣ n la shɛm ka m malila suhupiɛlli maa. A ni yɛli shɛm maa, tɔ, di pa taali. Silimiinsi yɛli ma that there is no harm in trying. Na ni chen, a chen tiŋ ni ka na bi paai. Na bi kuhiri ni o. To, di zuɣu di pa taali, di viɛla. Farhan ŋun dii kana bee ni chuɣu o chaŋ ti paagi a biɛli. Bee ka m mini o zaa chaŋ. Di ku nyɛ shɛm m-bala. Domin dee Dagbaŋ kpamba ni yɛri maa, ni a yi bɔri a baɣa wɔbigu ka nyin tuɣiri o, to di nyɛ shɛm. Alhaji ŋun dee paai Naawuni gaafara, ti yaannim ni zaŋ ti nyaaŋa. Naawuni gaafara, to Naawuni beni, Naawuni beni. Dini n-chaɣ n ku bɔri a yɛtɔɣa maa. A mi a nyɛ zaɣ kurili di yi paai zaɣ kura zaa n-dii nyɛ a zonima. A nyɛ zaɣ bili ŋun mali hankali. O ni tooi pahiri a dee. Alhaji a ni a mi shɛm ŋɔ, man ku tooi zo ka chɛ a. Ka chɛ a ni naɣ ba zuɣu daba ayi shɛm maa, di niŋ ma lahiʒiba. To Safiyan mi o mini o mini bɔgaligi ŋɔ yɛla, ka wula ka di ti fo lala? N gba yina ku maandila shɛm ka tɛhiri ni yɛn zaŋ hankali bee n bili n hankali kpɛri ni shɛm. Shɛm, masha Allah. Naawuni ni zani ti nyaaŋa. Naawuni ni zani ti nyaaŋa. Paɣiya pam, paɣiya pam. A di yi yili ŋɔ, soli kani. Madam! So bi chani shɛli. Madam! Naɣila man ti naala n tuma, so n-kani n-chani shɛli. Madam nim maŋmaŋa, o ku ŋma bi kpandi yili ŋɔ hoo. Chaŋgbirigu polo ŋɔ ha kaman yina hoo. O ku ŋma bi kpandi yili ŋɔ madam. Yi bɔya ti ba ka a yɛn kana tuma tumbu din bala biɛɣu kam neen yiŋga ka n yɛra piɛto yiŋga ka n sɔra ka a kuli yɛn ʒiya biɛɣu kam ka n yɛn kari hali ka a kpimbi kɔba damda yɛtɔɣa boli ti ba ka ti nyɛ n bi lahi yi yili ŋɔ wula n ku ŋma kpalim chaŋgbirigu hali kaman yima n ku ŋma kpalindila nima n ku ŋma bi kpalindi tamali. Daa dihi tabili ni ti kana kpe ŋɔ ti nya. Nti chɛ yili ŋɔ ka kuli nti gbihi n-tiŋ tiŋ. Wa Hey! Wa Kaizo! Yaa chana. N yaba. Ko ka fara gini ŋɔ? N yaba. Ka bo nasa. Ŋuna, ŋuna. N ba pira. Yaba. Man kpalinla baɣiligi nandaa. N kpɛmla wari ka lahi kpɛm waligu. Man kpalinla bintimsili ku panliŋgu zuɣu di yi pa din birigi luna. Yaɣimiya. Ya ka gogaligi maa be? Yaba, duu ŋɔ ni. Karinya. Bɛ tooni. N ŋɔya. N be kpe dini. M mi ya zaa yɛn laɣim kpe kpe. To, a yi ŋma talla ʒiri juɣu. To. Oi. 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 Boss. Bo yɛltɔɣa n-ti bala? Eh? Bo yɛltɔɣa n-ti bala? Mo kana maŋa dina yɛli ya yaha nira m-bala. Ka ti kana ti i sani damdi tiŋsana ma yɛltɔɣa. To ti che o la nimaani wɛli ni ti chɛr o ni ti kuli ma ni o ni kana. Ka ti ni ti yɛn paai na yili ŋɔ ka o lahi daŋ ti maa. Yuŋ paai ku tooi kpe ti yuŋ kpalim leela doodo. Ti yuŋ kpalim leela doodo. Yuŋ paai a ni kali a yaanima n-nyɛ biɛɣu lan ka asiba lan ka kpim ŋɔ nyɛ ti ku nya ti. Ka yɛn mali a yiŋa ka ku tooi kpihi dini. A ku tooi ʒi m-bahi a maŋa bali ti beni ni a ti doli nti nya ko suŋ n-kpihi. Alizinjato a mini a paɣa zabiga, karikaɣili mini o paɣa wurumbɔŋ, Daribabu mini o paɣa ti nya ʒiʒee. Saa a mini a paɣa kubu, kuru a mini a paɣa mini, ʒiɛɣu a mini a paɣa pɔhim, ka yɛla. Kpɛma kpɛma chɛ a suhu ʒiya kpɛma. Alhamdulillah. Wo bi niŋ a shɛli bee o? O bi niŋ a shɛli? Nyɛ fama bahi. Alhamdulillah. Ʒima. Ʒima. Woi awoya. Nasara biɛni. Ami ka di pama na be firiji ni. Ka ka ne Lihi nyanya, lihi nyanya. Gungoni bɛ mini zim kamani yaba ma. Eh? Ai. O ka kpe, o ka kpe. O kpe o ŋɔ o ku tooi kpɛna. Alibe! Alibe fana. Alibe! Wa ma. Na ji mu. Ko yaba. yim duu ŋɔ ni. Ti chaɣ ti saŋ ti nyɔri yo taba. A mini a tab bee a ko. Yimya duu ŋɔ ni! Yimya. Magana. Ka yɛn gari vara. Di zom maa, wuhi ma a ninkurili. A mi daa yɛli ma ni so ŋɔ a bi zɔri ka chɛri o ba tiŋ. To zuɣu yɛlli maa mi ni paai ti shɛm maa, man bi lan mi ni gbaari shɛm. Man bi lan mi ni gbaari shɛm. Di zuɣu a ninkurilim ka a yɛn zaŋ kpe. Di kuri ma suli, ka zuŋɔ dali maa ka n daa zuɣu ka n daa yɛra maa. Zuŋɔ dali zuɣu ka n daa yɛra, Yaa karimo! Ka a yɛli ma ni a ku tooi kar o. A yi kar o, bɛ ni bɔhi a bɔhisi. Ka daa o ni kariti ni n labi sambani ŋɔ, bɛ ku bɔhi ti bɔhisi. O ni kariti labina ŋɔ maa, bɛ ku bɔhi ti bɔhisi. To gba bi mi ni yɛn niŋ shɛm. Ma, ma zom Naawuni, zom Naawuni, n suhir a mi, dim suɣilo. Zuŋɔ dali maa zuɣu ka ma nyɛ ma maa. Dinzuɣu m ma, wuhim a dɔɣilim, wuhim a dɔɣilim maa n-ti ma zuŋɔ. Yurilim shɛli a ni yɛn ni a yuri ma maa, m ma, wuhim li zuŋɔ. Yiɣisima, yiɣisima. Woi Naawuni, fam ti bahi. A kumdila Naawuni, Naawuni, chɛli Naawuni a kumbu, chɛli Naawuni yuli kumbu. Di chɛ ka n suhu lan yiɣisi. Di viɛla, dama baa bi dimdi o bia paari kɔbili. M mila paɣ so, m mila paɣ so. To paɣ maa ŋun yi naɣ kana ka mushiiba ŋɔ ti nya o, di ŋuna ti kɔŋla yili ŋɔ maa, o ni dahim yili ŋɔ. Naawuni ku saɣi, Naawuni ku saɣi. Ŋuna m ma bom o shee. Di pa taali ni bo o shee. Man dee bo o shee ka yɛlli ŋɔ nya ŋuna di ŋuna ti kɔŋla ti yili ŋɔ maa. Naŋ ku chaɣiri nya o. M paɣa, alaafee ka n nya n-kpe a na maa. Pɔi ka n kana kpe, n chaŋla dipo. Ka bɛ yɛli ma ni a be yiŋ ŋɔ, dama m mi ka a tuma zaa bela nimaani. M paɣa, birimbu ni tamsim di di yɛn chɛmi ka m pa nyuya yaɣi pini zuɣu. M yaaŋa, muɣisigu bɔ n-lee bi m-bala ka a ti yɛli yɛtɔɣa timsili ŋɔ? Gogaligi ni ka m be. M paɣa yuŋ yi paai, m mini m bihi ni nimbihi ŋɔ nɛla n-ŋɔ. Hali ka biɛɣu ti niŋ paɣa yi ka nyini kana ti booi gom maa ti ma. A mi ka m bi kpɛm sani maa, ma bi niriba ayi n-nyɛ ba. Kpɛm sani maa daa zaŋ paɣa na ka yɛli ma ni o nyɛvili n-nyɛ paɣa maa. Paɣa maa n-nyɛ o suhupiɛlli. Paɣa maa n-yɛn chɛ ka o dunia ʒii niŋ o nyaɣisim. Ka n yɛl o di pa taali, a mi ni yura pam, di zuɣu a ni yuri binshɛɣukam, lala ka n gba yɛn yuli. M paɣa n-daa saɣi ti o. Din tu ni ti niŋ shɛli kam, ti daa niŋya. N yaannim ni daa niŋ kam ka zali ti, ti daa niŋya. M paɣ maa ni yɛra ŋɔ, bia maa ni kpina dundɔŋ maa hal ni zuŋɔ. O yi dam bi nya gom bihi, bɛ di ti yɛri ma ŋun ʒiya ŋɔ. M paɣa ka ni pun yɛli ma ka tamsim ni birimbu ka di chɛ ka n di wahala n-daŋ gili, ka n ti teegi ni wundabili be yoma. Ŋun pun faari bahira, yɛla ni na ʒi n-nyaŋ so. Ŋun pun niŋdi gari sokam ni niŋdi shɛli. Din siɣi so ka ŋun bɔhi di. M paɣa ni teegi a yɛla, ka n yɛli ya, M nyam ni tam wundabili la yɛla, di wahala ka n di li. M paɣa, di zuɣu ka n zɔna ni n ti paagi a. Paɣa gom ka ti. Paɣa gom ka ti. Hmm. Gom ŋuna yi n-kpi. Nyin dee ni kpuɣi napuŋ shɛli kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni ŋɔ yi gbihi ma. A ni tooi teegi Dabisi shɛli yi ni zaŋ amiliya mini aŋgo n-yina ti wuhi dunianima. Dabisili maa, a ni daa wuhi ba yurilim shɛli, a ni tooi teei di dabisili maa? Paɣa n-teei ya. Ki yaa ŋme bia ka mɔro. Kulima yi nyɛ gombihi. Lala dabisili maa, Bia maa tumo daa kari o naba ni. Di zuɣu kulima n-nyɛla ŋun yɛn kana nti labisa lala tumo maa o biɛhigu shee. Yi nya gom bihi? N ya paɣa sani jiŋgɔri niŋmi ka zalima. Dunia zaa jiŋgɔriti daa mi jaɣijaɣi yɛli o daa niŋmi ka zalima. A ni nya gom bihi. Ka dihi tabili ni n tilaa maa shiri bela a nuu ni. Farhan, Ayibe, Alhaji. Sɔhila n-sa yɛli ya. Yi yɛla maa ni paai shɛm maa ni bo n-yɛri paɣ shee. Yɛlimaŋli m-bo o shee. Saha ŋɔ ti faai o nyɛ bɛn kanna maa, dama yi zaaha mi ti ni be luɣ shɛli ni. To n ya paɣa mi yɛli ma ni ti niŋmi shili, o nyɛla ŋun ni kana. Ka m bɔri ni yi zaa ha mi o yɛla, ka ti baŋ ti ni yɛn mali ti shili shɛm. N ka lee yɛn kpahi yi zuɣuri ni, dama yili ŋɔ hal di dikpina di kpalim varisiri ti mi. So chɛliya ka ti gbubi ti noya ka lihiri n ya paɣ so ni o ni yɛn kana ti paɣ so shɛli nti ti. Piimiri yɛla pɔi ka o naan kana. Kpɛmaŋ n-yɛ paɣa mini nini tɔɣ o pam. Yɛlli n-kani varisi o, yɛlli mi bi nyani li. Zuɣu ŋɔ maa yɛtɔɣ bilifu n-nyɛ li n-zaŋ ti o. Faako ŋuna, ti yɛn nyɛla faako maa. A ni tooi teei dahin shɛli ni daa zaŋ ya ʒili. N zaŋ n yaannim ni daa niŋ binshɛɣu ka zaŋ zali ti. Yɛtɔɣ shɛli daa niŋ nimaani, to di zaa ya paɣ ni yi mali. O chɛ ka n nya nimaani binshɛɣu din daa niŋ maa. Ah! N daa pun yɛn bɔhi a li mi a? Ah! N daa bi lan baŋ binshɛɣu din chɛ ka di ku lan ka n ku lan yi di yɛla ni. Ti mi binshɛɣu din daa niŋ n daa bi baŋ di gbunni ka n ku yɛn bɔh a ka ku lan leei yiri. Di zaa, o yɛli ma, o yɛli ma daliri shɛli din daa chɛ ka lala bini maa niŋ. To miri n saha mi hal ni zuŋɔ ka gɔgali ŋɔ n-ka ti maa na. O yɛliya, o yɛliya, Di zuɣu a ni o ti di mini ŋɔ maa din yina o sani, to ŋɔ maa n-wuhiri ti o ni nyɛ ninvuɣ so. N dihimi tabili ŋun dee kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni ti nyɛ gombihi ka bɔri ni bɛ mi di yɛla. Saha shɛŋa m biɛli niŋdi ma ka di ŋmanila kaman yaa o zɔrila dabiɛm shɛm. Doo mi n-nya. Nyini nyɛ doo ka ni tom nyɛ zaɣ kurili. Saha shɛŋa doo niŋmi kaman dabiɛm mali o mi. Di piri n so zuɣu n-kɔŋ nyin sɔɣi biɛɣu ni. Nyin Farhan, bɔ ka yɛtɔɣ bɔŋɔ ti tɔɣisi la? A ka hankali bee o? A ka hankali? Dabiɛm wula? Suhuzɔbo wula ka di mali ti be to ŋɔ? To a mi zɔri dabiɛm ka bi zɔr o suhu maa, kpɛm ti gbaag o yi. Di ni ti chɛ ka tuya ti kum gari a niriba, a yi di ni nya mali ni n yɛn chaŋ ka baŋ ni doo n-nyɛ ma. Chaŋ baŋ ni doo n-nyɛ a. Ma din ka n yɛr a maa, ka so yɛn baŋ ni doo nya, nyin gba ni tooi wuhi ni doo nya kpɛma nti zaŋ o yina. Di saha maa ti zaa baŋ ni doo nya maa. M ma ŋɔ yaa, ka wula ka wubigi yɛn to pili nobila, ka ti lan kari ti giri liɣiri? Daa lee ku mila yɛlli ŋɔ maa, ka chɛ ka fitina shɛli ni azaaba shɛli din mali ŋɔ a mali ŋɔ. M maa bi nya n zuɣu. Sino maa lan ni daa kana ni shia kuli so zuɣu yino ni m-bɔɣis ka o bɔri ni o pun o zuɣu ni yɛn chaŋ bukaata maa ni ka o kani ka o baŋ ba ʒini m-piri zuɣu ni o zaŋ zabiri maa niŋ. Madam ni kul karikari kaman dunia ni niŋ gbali ka n zuɣu na yɛn pinda ka barika ba yɛn beni ka yɔriba bi pahira ka mi tom ka suhudoo ya polo ka n zaya. Ya polo ka n zaya. Dinzuɣu yaa, man ni pun yɛli ba, yɛligu ti ni gubu to ti nuu, ka ti lan kahi ti gili labu. Yɛligu maa yɛn chɛ la ya bina ni doli so nuu, ka bim maŋa faliŋ ka sa bina. Tɔɣisi doli mi ti kpa dikpini, di kpa dunia n-to taba. Maa ti niŋ ka a yaa ŋun pun kɔŋ dua. A jɛrimi maa di bi yɛli wato nyin yɔri paɣibu yɛla m-be a. A nyu a shiri ku tɔɣisi yɛtɔɣ shɛŋa hankali be di puuni. A ba ka ni tooi nya ni ka zim bi yirina n-ŋɔ ka zuɣuri yɛn pinda. Ka barika ba beni, ka yɔri bi pahira. Yuya ka di yɛn ti di ŋa. A gbi jɛrigiya. Ka bela. Bɛ ku tooi niŋ li o. Sɔɣisi dɔni yi ti tabili dikpuna, pumpɔŋ duu ku yɛn tɔri taba. A jɛrigiya ka a ni deei o diri maa, a yɔrimi ni. Ka mi diri shɛm laa ka yi ni punda, saɣikpula anu ka yi dira, pumpɔŋ biɛɣu lee leei saɣikpula ayi. Wato a ba yɛn ka waɣa mi ka ti toori na ti duɣiri ka a diri maa. A bi fu a noli a ni yɛli ni mi niriba ŋɔ ka m mali wolisiri ka a ʒe n-yɛra nyin yɔri pahibu yɛltɔɣa. Chuɣu yɛli. Chuɣu yɛli. O mali yɛlimaŋli. Farhan, a yɛliya, ŋuni ti chɛ a toya ti kum gari a niriba. Bɔhimi a niriba. O mi ni pili shɛm. M ma, a ni paɣi n-nya a ni chaŋ chandi shɛli maa, a garila a niriba maa bilichiisi. To n gul o n-lihiri ŋun yɛn kana ti yihi ma yili ŋɔ. Ko Nigeria ko nyingo mi yɛli shɛli a bɔ Madina ŋuna wo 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 zaŋ maa yɛli yɛli maa zaŋ kaaba saha chaŋ ti nyɛ ma ko ma a yɛli ka ŋuna ka chɛ wo nyini ku yɛli ka tuta zaa ka a yɛli. Ni yɛl a shɛm m-bala, n guli ŋun yɛn kana nti yihi ma yili. N kamina ni n ti yihi biɛri n-labisi biɛri dooshee. Hoi m ba, n nyɛ paɣa sana m-bɔri a nuu tambu. Yɛli zoli pa kpaŋ n-yɛrila sanji n-wara m-bɔri a nuu tambu. Kai! Man yɛla yɛn pala bin balli, m pala bin mɔri so. Mani, bɛ bi tiriti n ninni. Yɛlimaŋli ka n gbubi, n di kamina ni ti zaŋ yɛlimaŋli n-yɛla. N bi kana ni zabili. N zo nya, n yi kpɛrila nya. A nyɛla bilichina, a ni mali shɛli ni a yɛli ti ma, nyin yɛli ti ma, ka chɛ ti na bi di yuŋ saɣima, a naan baŋ ŋun nyɛ ma. M paɣa, n fum ba, dama n ni yuli tiŋ ni zuɣusaa din ni ŋɔ maa n na ʒi n-nya n tatabo kani. N di yɛn suhila soli, to amaa be yili ŋɔ a saha yi ti paai ka a naan chaŋ. A yi di ti ma soli, n naan labi ni yi shɛli na. Chiama, soli beni. M paɣa m paɣa m paɣa m paɣa m paɣa aku aba naago ni antinima n kuli chɛrila zukuɣa shɛli di zukuɣili maa yi chɛ a a ni bɔhi baŋ a kpiimba ni doli Niriba lan kana yili ŋɔ ka di nyaŋ ba. Man kpaŋ m maŋa. Gɔri maa bi pun bi ʒimi paɣa n-ti yɛn faai ti bahi. Nyini bɛ ni yɛ paɣa. Man kpaŋ m maŋa. A ni ŋun paai shɛm maa, ban daa kuli kani maa yi di bɔri yi naan nyɛ paɣa shɛɣu la bɔhima. Ayi wɛ ya n baŋ ka nyin mali ti biri ŋɔ ka ku zaŋ n niŋ niŋ o ka o o dee ti baŋ ti yili so ka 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 ŋmaligi ya yaɣa yi shɛm ti ni maa bi ka yi. O yaa n dima la Naawuni duu vali yaa n ʒiya gula ka a bi tooi vali ka ŋmɛ nina maa ka chɛ a na bi nina maa n lihiri gbamdoo ka bi lɛhira duu la ʒi kuraba zuɣu maa sikiriti maa n tooi nya yoli. Paɣa ŋɔ lihiri ka bɛ yɛn zaŋ ba di duu bɛ ŋɔ shee giribu ka kpaligu n-gabi la ŋɔ. Fiɛsim la naa maa sikiriti n-tooi nya tuŋ di mahila maa kaman bɛ yili ŋɔ maa o di ku bi mahi maa n-kpuɣi ram baaji. Yili maa ku bi nandiya maa ni dahi liɣiri wula. Madam ma lan jɛviri ma lan jɛviri ni ni wula ma lan niŋ a mi la kuli kulisira nyɔ ma man bi lan bɔri yɛltɔɣa. Ma mina ku tooi va. Ma mina ku tooi va. Man jɛviri ma mina ku tooi va. Wai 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 madam wai wai njiri njiri wai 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 njiri wai madam zom naawuni wai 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 njiri wai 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 njiri njiri n ti malila sankpaŋ wai madam wai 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 madam zom naawuni wai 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 njiri wai wai madam wai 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 madam wai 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 nira di jina wai madam wai madam tiri wai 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 madam wai. Boss naa di n suhigu boss naa di n suhigu di yɛli o yɛla maa ni paai shɛm maa ya n di n suhimi ka labi yiŋ to ni pa paai shɛm maa. N kan yaannim maa zaa ni bɛ baŋ yɛla soli. N ni yɛn be yili ŋɔ yaa, n bɔɣiri ka bɛ ku lɔɣi ka zaŋ zali di naba tali ŋɔ. Di zaŋ bɛ n sɔhimi. A kama taali, Farhan kama taali, amaa kuŋkɔna maa ni to tab maa, yiŋga maɣilimiya. Hii, din to tab maa, shɛli maɣilimiya. Hii, to zuɣu yɛla maa ni pali za ti za shɛli din ʒe tiŋa maa, ka niriba baŋ biɛhigu. M bɔɣiri ka bɛ ku lɔɣi ka zaŋ zali di naba dali. Di zuɣu ayi, chira ata din kpalim maa yaa, a ba nyin gbuba, to mi chaŋ ha ka a bɔri yaa, di yi ti daai ba pii, ninsali niŋ ma la mɔɣiri mani. Assalamu alaikum. Madam. Ya kan chɛ ka o ni zabiri wa aba ma da. Bɔsu ŋuni bɔsu ŋuni ya naa saŋ bɔni. Aba baaji a bɛ ni zaŋ niŋ a loori ni. A ŋma chira ma yɛno yɛma. Yɛno yɛma. A gbubi nɛma maa chana. O loori ni o di. Hey, a yɛli ni ti yili ŋɔ saɣim mi di zuɣu n ku lahi be yili ŋɔ. Ayi, ka lala arabi ʒim ka n yɛn tima chɛ ka n su n dee n maa kom ti maa ni kpari maa. A yɛ Madam. Ya so bi yɛri yili ŋɔ. Ka yi o tima chibo kam paɣa n bia kom ti maa ni kpari maa. Zaŋ nɛma maa la. To madam. Shɛba! Ya zaŋmi suɣulo ka zaŋ a dotali n-yuli yɛlli ŋɔ. Amiliya nyɛla ʒilahagu ni suhudoo ka nyɛ n-diini ti labila buɣim. Nyɔɣu mi ku tooi tuui shɛli polo ka buɣim shɛhira ka dinni. Ka buɣim shɛhira ka dinni. Naawuni deei ma suhu. Naawuni mali ma bukaata. Yɛlli ŋɔ maa ni kana ka a kpe n-zani di ni shɛm maa, a shiri wum ma ka m baŋ ni nyini n-dɔɣi ma. Yɛlimuɣisirili nyɛla yɛlimuɣisirili. Di zuɣu yɛla ŋɔ maa ni kana shɛm maa, ban zaaha kana ni bɛ ti bo faako ti ti bɛ zaa shɛli di bi ku bukaata. Di zuɣu ni binshɛli maa m bi lahi mi ni gbaai shɛm. To amaa zuŋɔ daba ayi tɛha shɛli n-kana na ka n galim ka feegi m maŋ pam. A ni bɔhi ni wula? Dahin shɛli n daa kul bela duu maa ni, ka a yi be ni ninkur so ti mali taba. dundoli maa ni. Ka n yi ni yi ma yɛlimaŋli, a yi be a tula a ninkurigu maa puuni, maa mi gba ni yi maa, ka n gba bi sɔŋ suhu tiŋa, ka gba n yɛli yiriŋ. Ka ninkurigu maa bɔri ni o yɛli yɛtɔɣ shɛli din taɣi o na, ka n zaɣisi di wumbu. To n daa kul niŋla lala maa ka kpɛna ti ʒini m-bɔhi so ka bɔhi n niŋ shɛm maa. Di saha ninkurigu maa n di pun bi mi o ni yi luɣ shɛli polo na m-bɔr o shee wula. To zuŋ dabali maa di din kamina kaman din tooi niŋ ka di nyɛla yɛtɔɣa maa shɛli ka o daa mali ni o yɛli ma bee wula ka di daa niŋ shɛm maa. Ka m mi bɔri gbaag o. A daa bi mali, a daa bi mali, a daa tumdi n-chihira. To a yi be ŋuna, a yɛn yɛli ni o ka hankali, o hankali bi tumda, ka a gba hankali bi tumda. Wula ka a ku yɛn nyɛ ninkurigu? A bi mi o, a pun bi mi o, a na ʒi m-mi o shɛli puuni. Ka o kana a yiŋa, hal di yi kul pa yɛtɔɣili ka o yɛn yɛl a, ka a kul ʒi a yiŋa ka ninkurigu ti kpɛna lala, a bi mi ni aliheri n-nyɛ li? A bi mi ni zuɣusuŋ n-nyɛ li? Lala ninkurigu maa ŋuni n-nyɛ o, ninsal n-nyɛ o bee ka ninsal n-nyɛ o, a daa mi? To yi zuŋɔ bihi yi bi lihiri paara ka niŋdi yɛla. O ni kuli nyɛ ninkurigu maa, a ni mi o bee a bi mi o, ka a kuli ʒi a yiŋɔ ka o ti kpɛna. Hali a yi kuli ka binshɛɣu yɛn ti o, puhim o puhiri suŋ ka zaŋ o jilima ti o, ka ti o kom ka o nyu ka chaŋ o chandi. A kuli ka shɛli yɛn ti o. Ka yi kuli ʒiya ka ninkurigu ti kpɛna lala, ka binkurigu maa niŋ jɛrilim ka a gba yina nti puhi o zuɣu. A mini o ŋuni so o kpee? A mini o ŋuni so o kpee? To zuŋɔ di yi di nyɛla ti mini o ni be shɛli bee o ni daa yi luɣ shɛli na, ti bi jɛrila o naba nti puhi o suɣilo. Naawuni zuɣu chɛ Amaa ba, n tɛha ni mi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ka yi gbubi mi. N wumla yi ni booni m ba so yuli. N daa yila town kanna ka nya m ba maa ka o kpɛri ti ya ŋɔ yɔɣu ŋɔ puuni. A daa nya o? N daa nya o ka o kpari yɔɣu maa puuni. Ai. N daa kuli bela town maa kaman kanimi na yaa. N nya bɛ ni yɛr o ka tiriti o. Ka o ŋmaligi chani maa mi ni baagi m ba maa, man bi puhi o ŋuna. O daa ye binŋmaa. O daa yela binŋmaa. Man laa ninkurigu maa. O wuhirimi ni bilichini n-daa bala. Ka yi niŋ karo. O mi ni ni o daa a yi ni yɛ ka o daa kpari a. O daa kparila ti yɔɣu maa ni. O nyaansi ŋɔ maa yɔɣu maa polo. Wa. Dee kuli dolisi maa ni. Ɛɛ, ti ni ku yɛn niŋ shɛm, di pa taali. Dinzuɣu ni niŋ ka a mi o nahingbana ni nyɛ binshɛɣu maa, ti yi kpe ti vuri polo ŋɔ nti bɔhi ka di m-buɣisi o kaman ni nyɛ shɛli, o pa shɛli wuntab so kuli ni mi, amaa yi daa tumdi n-chihira. Yi bi ŋmaari yɛtɔɣa niŋdi ninkurigu noli ni. Yi daa fomi ka o yɛli, Yi ni deei ka yi deei, a yi ku deei ka a chɛ ka o chaŋ. Amaa o na bi yɛli naai ka n taɣi yɛtɔɣa maa labisi o noli ni. O daa bi pili gba m ma. O daa kuli yɛn pilimi ka yɛli yɛn ku. A bee ku pili binshɛɣu m-be ŋun doli a ni be. Nyaŋ yaa bi bɔri chɛrili maa wumya bɛ. Di saɣiya man pun yɛli ya din kpa ti vuri polo maa bɔhiri n-nyɛ baŋda ti bɔhi bɔhi di pa shɛli bɛ ni daa sɔŋ ku nyɛ maa. lɛbu so shɛli a ni daa naan nya o ka o doli ma, to ma soli maa ka ti doli na ŋɔ. A yɛlibu maa nyaaŋa n daa bɔhi, n daa lan bɔhi ka bɛ yɛli ma ni o gulila dee tiŋbihi dooshee. Ti ya ŋɔ zaa dii pa kpe ŋɔ, yaa tiŋbihi dooshee lan be. A ni o tiŋkara maa nya o. Bro, ti ni bo ti wahala. Ti ni bo ti wahala maa, chaɣ ti zaŋ suɣilo n-nya ti ni bɔri binshɛɣu maa. N-ŋɔya ka di di pa suɣilo maa ti naan kana kpe. Bro, ko n daa kana maa ka yi gba zaŋ suɣilo mari n-niŋ ŋɔ naan ku niŋ. Ka galimbu saha m-bɔŋɔ, ka galimbu saha m-bɔŋɔ. Nyin gba ni nyɛ o doli zuɣusaa, ti ni doli na maa, ti nyɛ o. O mi ku tooi ka ŋɔna. O ku tooi ka ŋɔna. Hey! Ban lɛbi a? N yɛla tinima. Bɔhi bɔra, ŋun ka yi bɔra? Nyin ka ti Di niŋgbuna tima. N yaba, n yaba zom Naawuni, a, a, a ni daa kana maa, Yɛlimaŋli, n nini n-daa liri. Yaha ka n daa kana. Ti yiŋ maa ni. Ya, mani, ka n kana a yiŋa ni n ti bɔri bo. N yaba, n yaba zom Naawuni, n daa bi yurimi. N daa bi yurimi. N daa bi yurimi ka niŋ ni niŋ shɛm maa. N yaba, di daa muɣisi ma pam domin n ni daa kpe, n gba daa bi baŋ binshɛɣu din chɛ ka m bi pahi suɣilo n-wum yɛtɔɣ shɛli a ni yɛn zaŋ ti ma maa. N yaba, n gbaagi a gbali. Ai, wai, wai, aba, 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 man binchɛra lan ŋɔ, ŋuli n-nyɛ ma ka a gbaari n gbali ni? Eh? Ai nyama. N yaba. Yiɣisima. Naawuni di n suhigu. Mhm. Ban ʒi n-daa be yiŋa. Dini n-chɛ ka di niŋ maa niŋ maa. N yaba, dini n-chɛ ka n zaŋ m mabia maa pa m maŋ zuɣu ni ti kana ti gbaagi a gbali ni. Ka a lihi m mabia maa o nambɔɣu maa, ka zo Naawuni ka zo ti nambɔɣu. N nyahi m mabia maa nintam ti o. N yaba, di niŋ ka a yi na ti kuli ma, tinim bɛn lan ka kpɛhili shee m-pahila a sani ŋɔ. A ni ti ti mi sɔŋ ka ti dɔni a sani ŋɔ. Fam ti bahi. N yaba, zom Naawuni ka o ni yɛli maa, Ŋun tum taali ŋɔ min o tumya. Dinzuɣu ka ti kana sandaani timbu maa. Tinim ku lan tooi kuli, ti mi ka kpɛhili shee. Ti ni ku kana a sani ŋɔ maa, ti kam maana. Ti yi naɣ yɛn kuli. Yisiya ʒini. Hmm. Hmm. M ba daa yɛli ma ni n zaŋ maŋmaŋ lɛbi zabiri ka di ti bɔhi biɛri. Dama nir yi kɔrisi o zuɣu bee o teeŋa, ma o jɛla zabiri maa ka niŋ maa, amaa din kul yɛn pahila suɣiro biɛɣuni n-salahi vɔbisi na. Di yi pa lala yɛligu ŋɔ zuɣu, zɔri n di yɛri ya mi, Ya jaŋ n-dɔɣ o bia, ka zaŋ hɔ n-zaŋ ti o yuli. Ka pa lala, afa. Ni di yɛn kpɛhiya shɛli maa. Yi nyɛ naa nyɔni yi maŋa, dama Dagbamba yɛlimi ni ŋmaaŋa ŋun bɔri suhudoo o yi dɔɣi o bia o bi zaŋdi hɔ m-booni o yuli, dama ŋunkam yi niŋ hɔ baa yi be luɣili kam o mirina, jaŋ maa ŋun ku lan kpɛna. Ka chɛ n di yɛn yɛli ya mi, ya jaŋ n-dɔɣ o bia, ka zaŋ hɔ n-zaŋ boli o yuli maa. Daadam kam zaasa simdimi ka o mali suɣiro. Naawuni ni ti a tiba maa, wumbu zuɣu ka o ti a li. Hal a yi wum ka bi zaŋ tum, ka taali n-nyɛ li. Amaa lihimi ni daa kana a yiŋa ka a ti niŋ ma niŋdi shɛli. Yiŋ kanna kpɛm naa yiŋ maa ni, wula lee nyɛ di wɔɣilim? Ka ni daa kana maa, a daa nya ka di nyɛla moto ka m bana bee cheche ka m bana bee loori ka n daa kpɛna. Hmm. Hai! N di yɛn chɛmi ka yi baŋ ni paɣa taanchi chɛra lana o bi yaari o naba zamani. Kulimiya, kulimiya m-be soli. Oi n yaba, din ka n di yɛn yɛli maa, hali ti yi yɛn kuli gba, shee nyini zaŋ ti kulisi. Ti ku tooi kuli. Afa, Dagbamba yɛlimi ni nyɛ nyɔndi biɛɣu kabiri nyɛ shia. Yi di chaɣ nyɛ nyɔni yi kpe biɛhigu maa. N yɛli ya mi ya yi kuli ma m-be soli. Yaba Naawuni deei n suhigu. Ami. Dama ni bɛ kpe ka nyari shɛŋa maa, shɛba bi nyari li. N-nya ka daadam nyɛla bɛn chɔɣiŋgu nam bo bini, amaa daadam ni kpuɣ omaŋ ti zali shɛli maa, ŋun bi tɛhi lala. Hmm. Papaya. Eh, oi. Yaba maraba. Oi. Yaba. Eh, na na soli. Na na. Yaba to bu haji. Eh. Yubu maa malila di daliri n-tɔ. Dama chandi ŋ-ŋɔ maa ka a yi bi n-chɛ a shɛlɔrigu kpaŋsi a sapira ti yɛlinima ka a kɔŋ vuhibu bee ka a vuhi nya tɔ din dee n-chɛɣu n-yu m-bala. Bo ka a bɔri kpe? A pɔri ni a bɔhi a ni bɔhi shɛm ŋɔ maa. N gu a ka biraji. Ɛɛh, n yi na guhirila soli ni di tima kaman din tima ŋɔ, to zuŋɔ mi n-nyɛ lala soli maa. M mi ni a ka alaka, ka bo ka a bɔri? Chɛ ka n tom ni yɛn tum tuun shɛli. Mm-mm. M bi mi din tahi a ni be shɛli maa na, amaa n yɛrimi, Yaa yi zaɣisi saɣisigu, di chɛrimi ka wahala ti labisa na, ka a bɔhi saɣisigu maa gbinni din ka a ni gbaai li viɛnyɛla. Bala maa ni pa a ko be ni, pa zuŋɔ ka n gba mi be nimaani. A ni yina yili shɛli ŋɔ maa, n nya ka di nyɛla fitiina yini. Garim ka ti labi. Ŋuna ka taali, alaka kam naa sunsuuni. A yi bɔri alijilima, m-mali li pɔi ka naan saɣi. Bɛ yɛliya ni to live a life as a lion in a day is better than living your whole life or living it 1000 years as a sheep. You lie! Di chɛɣu n-zaŋ a labisi ni yaa n suhirami a ni pun be shɛli ŋɔ maa a lɛbi na m-bo nir ni mani ti labi ma. A yi ni tooi, nyin tooi pam. M ba, n suhiri a sanyɛ kpe. Sɔri doli ma. Bo chɛ tɔɣu. Bo chɛ tɔɣu. Bo chɛ tɔɣu. A bolila a maŋ bochaa, ka m boli m maŋ kabirila. M pala buɣim zuɣu sahakam, ka salinim bukaata maana, ka a mi nyɛ ŋun mahi sahakam, ka a gba yubu niŋ ma. Mana bɛ shinshɛɣu ka niŋdi o. Cho. A bi mi nimmohi daliza. Ma, to, n yɛla bɔ ka a ʒɛra pam, o tahi di yi. Ŋun ŋub o jaŋgbila din fir o nyina ni, ŋun kul ŋub o jaŋgbila yi din fir o nyina ni, ŋun kul ŋub o jaŋgbila ma din fir o nyina ni. Ɛɛn, di lɛbiri zomna, zomna. N daa niŋ a baraka, amaa bɛ yɔri a mi ni a guli di chɛ ka n chana ka a puɣisi. N yaɣiya ni m puɣisi so. N yaɣi ni n doli so nyaaŋa ka je ni o baŋ n yɛla n-kaɣi lihi ma. Ni dola maa, m bi jɔhiri n napɔnbihi zuɣu, m ma bi nɔri nyamnyam ban lee n-ti lɔɣu vakaɣila din yɛn chɛ ka a bi wum n damli. A bi nya ni chanimi ka vuri doli ma. Yɛsali kam bahigu nyɛla gbala ni, ka bɛ ni zaŋ a na ti sɔŋ ka a ku dɔni ka lahi yi n-kana yili ŋɔ maa, din ka a bɔra. Ni nyɛ yili ŋɔ, m bi lan chani shɛli, so n-kani n-ni tooi labisi ma gbala maa ni. A bi mi ni a ni yi gbala maa ni n-kana ti be bipuɣimbil so ni Shaukiya. A ni be o ni maa, A bi tɛhi ni wahala ka a tiri o tabili o niriba maa? To n sɔŋla n kukoli tiŋa ni yɛlli ŋɔ kpe a tibili ni n-kpalim a zuɣu ŋmani ni. Amaa a yi mali tipawumli ka yɛli ma ni a tibili maa malila voli, di yɛn kpɛmi n-yi ni lirigi m maŋa, ka binshɛma ka mi chaŋ a kpalim puuni maa ka a nimbili ŋɔ ka di nyɛli. Di mi pala din yɛn viɛli ti a. M bi lan bɔhi n-tiligi nya a. Ka a ni tooi ŋme ma, nyin ŋmɛm ma. Shamsuddin, When an elephant stumbles on thorns, it doesn't limp. Nanton kurugu daboli ban be di lɔŋni ban n-nyari faako gari ban tabi di zuɣu. Hoi! A yɛn ku tooi pi sala ka bɔri pati nyaŋ shee ni a niŋ bo. Binshɛɣu kuli gari bɛ wula. zaŋmi